Kastalatibyan! Kit ita! Adto iti pakasaritaan anaadaw iti pagsasao ako nana. Awan serbi ti kinaporma no ti ugali ket saan ama nagpasensya. Tampok ditoy programa tayo. Kastalatibyan! Ugaw! Adaan jawr oraya. Ha? Ayan na. Tay jay nay, kabababanay di tricycle. Ada kadwa na. Ay na. Pumimpintas mo tilabs ko itinal na watata. Ay bagay na ti kulay ti buhok na. Saka naka-uniform iti white. Ay na. At anaing labak na ni Angela, tata. Ay asit ka mo na. Undaway mo day taoy. Ha? Ay, kasla. Agkapagkabang tantoy pusok, tata. Ingkaki din. Man-mano day to'y agundaway. At dayama driver at akrot nga agarap. Nagpudot iti parataan niyaw ang hila. Ayan na ayan yung pagluganan ta ajib. Win nga raw, awan pa'y mati nakapila at jeep. Kat nagadot ti jeep ang nakahilera. Ingka damaganan na. Ay, Hello, mamangla. Amamom day ta lalaki. dayta jay istorya akan ka nagkulit at text kanya. Di agar aron kan ka driver. Ma'am, kumusta ka? Ma'am, mauawat mo kadimot laang dagiti text ko kan ka. Inted ko tinumber ko kan ka. Takunam ano ka sa pulak ti pagluganan. Ag teksak laang ta ireserbaan nak iti pagtugawak. Ngam kumkumpurmi matinting kay text. Ay, saan matakom kumporme, ma'am? Iparparik naklaang mati ayat ko kan ka. Tatalagaan ay labak kan ka. Ayag tala ka. Uy, ang hila. Saan ka matakasta? Saan ka ngamin nga reply? Nuan nga tisumbat mo, ma'am. Ti saan ko apa nag-reply ket iso ti sungbat. Iso asar dengan nakon at iteksan. Grabe ka mo ang hila. Kasi mo di driver api na ba inam? Uray lalim mabaga api manaw. Kasano ka nagdagulit? Pasaray agnis kulpay. In fairness, cute day jay driver. Ada kalib na kanatayag. Adan boyfriend ko niya. Kat, anya kinagan na jay driver? Interesado ka? Irito kan ano kaya mo? Uy, si kamot. Agdamdam magkaklaang mo. Malag sagana kakidin ta bumabatan kita waiting shed. Agpara ako. Nabasta daksamot tata. Di kaksaw iti kasta dudong. May saak matla ngamin na driver. Sa anak ang maibagay iti nurse akas ka ni Angela. Siyak ngay, maestra mo di asawak. Ano samlang arman? Ay, tata. Kasanong anaaram dyan na asawam ang maestra? Ay, pinuskulak ati rupak. Kano nagaduk karipal ko iday aporo profesional. Ang siyak tinakaigasan. Ay, nuapay mat ngamin ang nagayatak ka ni Angela. Agsiyak taki din. Napangikat iti panog. Maagasan mo to'y posok ang masaksaktan. Impasyar mo gayam ni best friend mo, Beth, iji balayaw. Nakitam gayam di impos ka. Kayat ko ti gumurakan ka. Tapay manan. Anya ti basol ko. Inam atawan ti relasyon ta. Yam di nakpay inawis iji balayaw. Day talaang ti gumurguraam. Di kagkatawa. Saan anak katawa ti naramid mo? No kayat mo, di ipasyar ka may jibalay may. Rumbang lang. Kaano ayat ti bakantim? Kita agtopay. Taado ti customer ni Jay Jim. Oh, makitam day ta. Saan mo ang mapanawan Jay Jim apag trap-trabahuam? Gym instructor nga rod da ito'y boyfriend mo. Iso nga rod alab ka. Ta perfect day ta figure mo. Tata,
Apay nga taasan kumutan ang makikita ni Angela. Ay kabisi siguro Ay, amangan mo't nulik-liklikan na kaon. Tatalaga as anak akayat. Ay na, di kag panunot ni Tinigatibaw. Urayem Ay nay, saan ayaan ni nanang ni Angela dahi tanay? Isumot ti kahira. Ha? Ay, wan, isaw, tata. Ay, asit gaktab, damagak man ni Angela. Ha? Ay, hindi mo ibagbaga siya ti agpadpadamag Ay, nag-order ka kay din iti kanenta. Sige, tata. Musta, ma'am? Ay, tisukik mat gaya, driver. Ay, agyaman na takanayon kayo amang mga dito'y restaurant ko. Ano ka ti inayabak apada ka driver, ma'am? Asino nga, ije kadwam apogi. Uge. Ay, nitudong dahi jay, ma'am. Masahiros ko nga min jay balasang mawa ni Angela. Hanggang dyan mo makitkitan. Kumusta kay ti anak yaw? Ay, adan apartment na iti asidag ti ospital apag trabahuan na. Masaduten nga commute. Kas jay gaya, ma'am. Wen, ang imbagakan ko na nga agawid ko maalinawas. Tamailiw kami matkan ko na. Ay, wen, ma'am. Ay, adamot nga minan boyfriend na. Ay, adan, ma'am. Wen, ang amjak pa'y mat nakita. Ang gym instructor ka, no? Ay, maskulado nga roda. Wen, dayta ti pampanakkel ni Angela. Nay, naka-order ka magaya man iti kanenta. Ay, katuna, takunam amabisin ka. Ay, tata. Anya nga iti ko na dyan ina ni Angela. Abang kanumot iti apartment. Kasta gaya. Ay, day tala ang timbagana. Anya kumapay ti sa baling ay. Apay, pampanunutom nga da sa balin apoy preg ni Angela. Awampay. Hus? Ninanang na mismo tinakaibaga. So, sige lang. Agaram ka. Ay, nagpugi ka. Ituloy mo ti agaram. Ala, manganta nga ron tata. Ay na, pinapigsam manin, di pa kinakam ko. Matuloy ang ti plano tang agpasyari di balayo. Talaga? Kano? Inton Martes. Apag iso, day off mo. Sige. Pagsaganaak ni Mami iti kayat mo a merienda. Oo na. Saan pa'y lang amang lukat ni Mami iti restaurant? Si kasuan na ka. Future son-in-law ko naman. Nay, tata. Apay ang nakadumog kamat dito lamisaan. Mati nga ron diriknak, maulawak. Ay, ang mga nujay high blood mo mananday ta. Huwag nga raw da. Naminanaw na diyak nagtumar iti agas ko. Apay ngay ngamin, asan ka nagtumar? Ay, kurang benti kwartak. Anya ka DJ agas mo, tata. Tay nakgumata. Ay, awam magngarong kwartak. At nakwartak dito. Ay, kuha ka babain. Kaskalaan another. Imbilang ka natatan ko. Mala, urayin nak dito. Tay nakgumatang iti agas yo. What? Dito iti paradaan nyo? Unhan, apay? Anya day dyan nga angot? Jay kanal di taigi. Kasta talaga dito eh. Nagasukpay. Anya ngay nga ron. Awan ka diti aircon room amabalin apaginanaan. Kabayatan ti panagurura iti jeep. Ay nakita umat ataglaw lang. Awan mo't tinaka-aircon dito. Papawi ko na ya. Mala, agtugaw ka dito eh. Tamapan ko damagan no asino tinakapila a jeep. Sa dino ti pagtugawak? Kita Dita, nakarugrugit ti simento. Ay naawan mo't sa bali a pagtugawam dito eh. Ay marugitan da ito jeans ko. Sapay nagnina da ito branded. Oh, anya nga tata. Mayatan tirik na. Mayatan dudong.
Ay, agyaman nak iti ginatang mong agas. Kanet nalamiis at anom. Inggatangan kan iti agas at umaram, iti lasod ti makabulan. Ay, nagsaya at kalaki din aya. Nagswerte ng hilakeng ka. Anya? Ah, Ay, hello, Angela. At da ka matgaya man. Asino tinakapila, Jeep? Ay, ni tata. Dudong. Anya? Ay, iso tinakapila. Jajip na ti pagluganan yaw. Ay, apay asyak ngay. Kenusi ka. Sikan, tata. Adun ti pasaheros nga gururay. Itulod mo yan. Tapno adda mapasadam. Ay, agyaman nak dudong. Ay, nagsaya at tiugali mon baraw. Ay, awat yun. Nagiti pasahiyaw. Tayo-tayon. Ay, permit tilingat kon. Awanin ti bangbanglok. Sapay nagnina day jay. Anya, nagbayad ka? Wan. Ngam saan na pa'y mag-ngaintad ya barya? Anya, mano ti barya maya? Bay amo, piso lang. Hoy, sikala kay. Damag ka damag iti pamasahe. Ngam di mo pa intad ti baryami. Ay, pabitlaan sa tawang pa'y pariyak. Nita ko sila pa nakit din. Naglastog ka na lakay. Di nakamam mo, Ay, Susan. Kayat mo ti kulo, Saan ka akasta? Kalma ka. Bumaba ka man iti jeep mo. Tagdinanog ta. Ay, sir. Sa anak alumaban. May saklang at driver. Lumaban ka! Sige, bumaba kayo. Tata! Tata! Anyat mapaspasamak dito. Umapagbabat ang dagiti pasaheros mo. Sino ka nga agdamdamag ha? Kayat mo ti maaparkat, May amon dudong. Maskulado. Nay. Agbuya kayo. Tapaturugak man da ito'y. Ay, maglisi ka dudong. Tama nga no, may purwak ka. Di ko lang siguro. Kabutang kanya. Ay, sige. Labanam na ita ko ng mga sinaw dudong. Ay, Gustan! Saan mo tagibasit ang tipadak at driver ha? Ay, ika nagpakpakita dito. Sika maskulado. Angela, tulungan nak mata na. Kakapsuta kon. Tumakder ka, may maysan. Naalaala ang barok. Amaw, tandaan na ito'y awan sirbiti kinapurma. No ti ugalay, kit saan ama nagpasensya. Ay, grabe. Nabuyak jay video ang nag-viral. Ay, permiti katawak ka ni boyfriend mo. Kunak ano na pigsa, tanagmaskulado. Namindwala ang adinanog ni Dodong, natumbahan. Anya a boyfriend ko. Ni Rixor, saan ka di a boyfriend mo? Ay, pasensya kan awan, ta kinatawa Makapakatawa mo't nga min jay video. Hay, imbreak kunday di Arexor. Anya? Apay mo't, di ka asi mo't. Naglastog mga min. Piso lang abarya. Di na pinasensyaan jela kay a driver. Kasano ano da kami ti agkatuluyan. Bastit la pa nagkamalit. Danugan na ko na dagaos. Sa bagay, tay kunada nga ro doon. Awan serbiti kinapurma. No ti ugali, kat saan mo't ama nagpasensya. Gatuan, imbaglakit din ang tadyak pa'y nayamam mo kin ni mami. Oh, ada si Mardeng Adjip di talikod tayaw. Ni, guri ka. Kasla mabigbig ko dita bumaba a driver. Ay, jay cute mo't a driver. Ni Dudong ijay video ang nag-viral. Yam amukan ka ti boyfriend ko. Boyfriend mo? Nag-meet man? Ay na best. Kastalatig lang ka. Titan gagayem tinaggibusan ti pakasaritaan tayo ita. Ana adaw iti pagsasao ako nana. Awan serbi ti kinapurma. No ti ugali ket saan ama nagpasensya. Tampok dito'y programa tayo. Kastala ti biyag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon ni Teresa Kalay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo. DNPBC
Drama Production Center, iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Kas talatipyag! Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay. Kas talatipyag! Ket ita, adto'y ti pakasaritaan, anaadaw iti pagsasao, ako na! Di ka tumulad, kalag iti sosyal, no di mo matkabalan agastusan. Tampok dito'y programa tayo. Kas talatipyag! Ay! Ang may kon na ikaw! Nagsakitan day ta akadal mo, Mare. Kasano asaan ka akadalan? Kat di mo pa'y pansinan mat day ito'y manicure ko. Ay! Winag paiso! Ay, una yan. Nagaatid dugmat tandag ita kukum. Kan, adapay kulibang-bang ababasit a design na. Ay na, Mare, day tati uso nga minita. Ang ti problema, kasano ang makalaba ka, no kastamot kaatid dug dagita kukum. Ay, kat saan akong ngaglaba, Ay, pampanunutak pa'y, no kasano ang makaluto ka. Oo, di sa anak ngagluto. Anya? Asino ay nga ti mga ramig ka dagiti trabahom ijabalayaw? Nilakay ko amin, Ah? Ay? Kaasimot nila kay mo, no kasta, Marihilda. Oh, tukso, layuan mo ako. Lakay, nakaluto kan? Kwa, mabitan bakit? Apay, mabisinan tinakapimpintas nga asawa ka. Kat, anyangay, pangaldawan, kan may isa. Nagsakitan tilikod ko ang nakatugaw nga buy-buya iti TV. Bakit? Anya nga iti makunad dagiti kukumaren, di tabbaro alangam. Siyempre, apalandak alakay, nakapimpintasak ka na. Ipasikat ko mat, anapintas ti misis ko. Sana kas kadagiti daduma dita. Saan dapay na makasagaysay? Ay na, no siyak lakay, nasken ngagpapintasak. Kung nangarod dagiti kumparek, akas laka ka no artista. Kat, pudnumot. Ala, bakit? Agtugaw ka nga roden, tay dasar kunti ka nanta. Ay na, talaga saan nakapagtrabaho na. Kat no nagngina ti imbayad mo dita pinagmanicure mo. Iso adi mo pirjan, bakit? Siya kunti makamo ngagtrabaho. Nay, asino di limabas a babae? Anag nga to ti Hills na. Ni Hilda day jay nana, mapanmang opisina. Ay, iso day jay. Kasla sa bahali mo? Iso, nagpa-extend laang. Anya ti impa-extend na. Ay, jay buok na Ay, ikat no makalkalbo, ide. Nagpa-extend nga road, nana. Iso nga atidog itan. Kan kulot-kulotan. Iso aday jay, pimintas. Ay, iso gaya makasladyak mabigbigan. Kan impa-extend na pa'y adya ko rimat-mat na. Ay, kasta ka day. Una na. Jay kukuna, impa-extend na matlaang. Iso ang nagatidog itan. Ay, kasta ka day. Una na. Iso aganda ni Dio na bigbeg. Taamin kat na-extensyonan kan kwa na. Ay, sabali talaga ti bang opisina niya. When kat nuray nila kay na. Mangup opisina mo. Sika, planom ka di mo ti agpa-extend. Ay, awan kwartak nana. Bay amon akastoy ti langak. Kaya't nakmatlatan nila ka ikaw. Ay! Super bongganes! Uy, atal na ka man di. Riyaw ka la, riyaw. Amaman no panunutan dagiti office mate na amaram-ramas ka. Ay na, nakitutak lang ang nakakitakin ka, girl. Kaya't mo asawan, kaslal alyaak. Hoy! No! Nakapimpintas ka itan? Ay! Ha? Pwede na ti bagbagam? Ay na! Inabak na kon arena! Ay,
Ay, si kaitan ti kapintasan. Siya kailangan ti maikadwakan ka. Agtal na ka man. Ay, papaya nagpapintas ka met akasta. Kat, siyempre kaya't kung arod mati pumintas. Ay na, imbag man ta saan nga kungat nila kay mo? Ay sus, isupay ket di at imang ibagbaga kanyak nga agpapintasa. Sapno apalan dagiti gagayom na. Ay na, siya kita tirumbang agbalin as super beautiful tabala sang akpay. Saan asikat, adan asawam. In fairness, bagay mo na kita atidug ako kom. Ay, atidug pat ako rimat-mat mo. Ay, ano ba yan? Anya man ang tinakita. Day tapak mo, oh? Ay, kasta tinabayang nga rarapa pagkabag. Ay na, nagatang mo gaya man. Nangina da itoy. Oh? Amok magkat di nasurok akwarta ti balor na. Ay, man na! Dala ka, apay aya. Anya man ang tinakita. Day ta shoes mo! 5 inches ti heels na. Kasta ti kayat ko asapatos. Sika talaga, makita amin. Ay na, yurnong ak matitikas taunay day ta sapatos. 10 inches to ti katangag ti heels na. Adun to ti babaro ato malyaw kanya. Numagbag na. Sa ako to ikin-ikin ni ti magna. Ay! Kukwak to amin nga atensyon. Ako kuyog tayo mapanmangan, pare. Sa dino ti pangpanganan niyo, pare? Ijay lang turo-turo Tay sulang mati kabalan ti budget may. Ay, da kayo lang timapan, pare. Ha? Ije kami restaurant tamangan. Ay, kasjay. Sa bagay, sana may bagay ni misis mo amangan, iti turo-turo. Tas, nagsosyal ti pormana. Ngun, pare. Ay, palang araw. Kita-kis na lang sa opisina, pare. Bagag, na-serve dan dagiti in order tamakan. Mangantan na. Aguray kami ta. Apay ngay, pagurayin na kailangan ka. Mabisina ko. Picture pa'y ate ipos ko. Ay gaya man ya. Sika mo, day talabisin mo, tibagbagam mo. Darasam nga roon na ha. Picture mo, tani. Mabisina ko. Mare, agpapicture taman. Ay, katuan Baglang ipasikat kumat kadagiti gagayom ko nga adda kumarik asosyal kan kasla artista. Ay, katuan na tama rin. Ay na, ibagadan to akatulong ak dito'y apicture. Angam, ora yun O sige, Maray, ag-picture tangaro dan. Okay. Nakita ak jay picture yo ka ni Hilda. Impost ko, di yumat makita na. Amangan pa no ibagayo akasla katulong na. Ay, saan mo't Amok kasta ti pampanunutan niyo. Kaslananang nakadita a picture. Ay, unay matang. Nagbakit mutan tilangak, nana. Day tatipod no. Kaslananang naka. Ay, katno adayo nga inauna ni Hilda nga miti siya. Imo binglaang ani Hilda. Si kamot, bimakot kamot. Bye-bye anyo, nana. Ti importante, adda remembrance ko a picture kan ni kumarik a Hilda. Agpa-picture kayo mat. Ano kaya tiyo, nana? Ay sanon si kalangan. Bakbakota lakon a makipik-picture dita. Ay na, nagpaparlor ako. Ngam adayo lang tamas na pimpintas tangam iti siya. Kitagpaparlor ka manin Ay na, linawas kan samot rin nagpapaparlor. Katanya ngay. Mom, no kayat mo ti pumintas. Kasapulan ti maintenance. Linawas day tanas ka na mapan kay ti parlor. Hindi kaya ng budget ko. Si kapay man. Ay na, imbagkan ka at ada nila kay mo manggasgastos iti pagkasapulam. Ay naon Kayat nga min nila kay ko, anapinta sa kakanayon. Ay, when tapno kas lapang display. Sikat i-display na kas jay.
Si kaman mo timaadan itinapintas a misis? Wah, ay na makapaapal ka, Hilda. Adaman damagakan ka. Anya day ta, nana? Nakitam ka di, nagsasaruno anak ka motor, anapan di tabalay da Hilda. Ay wan. Nagdamag pa'y kanyak ajay may sa anak ka motor. Agsubli-subli da ngamen. Apay ka no aya? Agsingir da ka no iti utang. Utang? Kaya't mo asawan? Dagita anak ka motor? Nakautangan da amin ida? Ay katun nana. Isuda adwa nga agasawa ang mga opisina? Ada utang da? Ay, saan lang adda? Ado, ti utang da, nana. Ay, anya launay, ay ati paggasgastusan da. Bakit? Agre-ring ti cellphone mo. Dagitang agsingsingir, di daksardengan nga awagan. Ado ka din ti utang mo? Kahit anyangay, Bayada mo na. ayawan pagbayad ko. Sika ati mang bayad no da kwartam. Ang alak ngay mo titi pagbayad ko. Jak pa yan na pan nagpaparlor italawas. Baya mo na. Anya bayam, kita aman day tubuok ko. Apay. Agan ano day tabuk mo aya? Awan mo ti makita ka problema. Ay na, agparpalangan dagiti uban ko. Saan na madlaw? Madlaw dan, iso ang masapol nga agpaparlor ako. Mano ayo ti magasgastos mo iti panagpaparlor mo. Nasurok a 5,000. Nagdaklamat gaya man ti gasgastos iti panagpapintas mo. Ita lang ang maw. Ay. Kag sa anak mo't nga agpapaparlor akaskan ka. Kasano kumamamor ngay? Ay. Agdamanin umaw-awag. Ay, agsingir manan data. Sumbatan man lakay. Ay, jak la kaya tasungbatan. Utang mo, di sungbata pa. Ay na, nana. Nakitam ni Hilda. Ay, saan ba? Apay aya? Ay, masapol ang makasarita. Apay. Jak kaya't ang may ramraman. Ay, adot anak ko. Ay, jak pa'y kaya't timatay. Apay nga rod, anya ti pagbutbut ngam. Ay, nanana. Syakmat itan ti awagan, dagiti nakautangan na. Apay ngay. Ay, nakita da nga min jay picture mi adwa nga impost ko. Ita, syakmat tan ti singsingiran, dagiti nakautangan na. Ay, katsingiran daan ni Hilda. Ay, iso nga rod day ta ti damagakon kwa na no makitak. Imbag lakit din ta sa anak-anak i-picture idi kenkwana. Ay, nagadumot gayam ti nakautangan na, nana. Ay, talaga nga ado Agasam dagiti agsingsingir anak ka motor, amapmapan iji balayda. Ayan nga tangay ni Hilda ita. Sige, tayo nakbirukan, nana. Sige, sapay ko mga rod, tamakitam ni Hilda. Ay, Hilda, aguray ka. Si kakadiday tawlo sa bali. Ay, di nakman angawon itikas na. Ay, mabana ko maiji office ni sir. Taitid ko kumadagitoy a papeles ngayon paaramid na kat. Ay, nakita ka. Why, Nes? Bimakit ka matan. Kapula ang talakahils ka. Kaya't pinadas ko dito inukay-ukay ko ahils ko. Saksi 50 lang dito ngam panagkunak bagay ko. Hala, ingkan iji office ni sir. Apay, aya, nakalidliday ka, girl. Cheer up. Adda pumurati buok mo. Sige ka. Madlaw ka di una yan dagiti uban ko. Ay, saan ka nakamanicure pa ita? Tilamad madlaw mo. Saan ka na napintas? Agsalaka ko lang na eh. Okay, panawan ka. Lakayan dagtok-tok. Kating kalukatanan Siga na. Apay ay mabutang ka mapan manglukat. Jay agsingir iti utang ko daytang. Isong araw, dasi ka ti mapan manglukat. Kat, saan tan aluktan Tauray siga kat mabutang kan samot. Bayamon nga tok-tok-tok. Mauman tumot laeng, kat pumanaw. Mari Hilda. Siyak tayo to. Ay,
Nimot gayam kumarik amiling. Ay, uwan maray, umaya ka. Wala maray, umunag ka, andarasam. Ay, apay maray. Ilam-lam mga dagiti umay agsingir. Ay, kasanungay maray. Kat oray siya. Sing-singiran damutan. Gapo tagayam kakanong amin. Uray si ka? Katuan. Ay, inikat kon dyan post ko a picture ta. Ay, uwan maray, ikatamon. Ay, namaray. Nagadumot gayam ti utang mo. Ay, bayadam ngaminan O nga rod maray. Ay, imbaglakit din tabi nagbagaan nak nila kay ko. Kunana, saan ka tumulad kadagiti sosyal? No di mo kabailan agastusan. Ay, imbaglaangan tanasingpot nila kay ko kat imbaga na day jay. Anay ko. Kasta unay mo na pa ng pasagid mo kanyak, mare. Ay, pasensyakan, amare. Hanggang kasta latibiyag. Hanggang masapol ngamin abayadam dagiti utang mo. Tapno awan pagbut-but ngam. Titang gagayem, tinaggibusan, ti pakasaritaan tayo ita, anaadaw iti pagsasao ako nana. Di katumulad kadagiti sosyal, no di mo magkabahilan agastusan. Tampok dito'y programa tayo. Kas talatibiyag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Kian itimat direksyon ni Teresa Kalay. Musika, kian computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo. DMPBC Drama Production Center iti DZWT 540 Kianda ito'y ngestasyon Kas talatibiyag agyaman kami itinkay panang tarabay Kas talatibiyag ket ita adtoy ti pakasaritaan anaadaw iti pagsasao akunana an-anwem tinasamit a relasyon anakapost iti social media no kanayon kayo met nga agapa. Tampok ditoy programa tayo. Kas talatibiyag. Ay na, una yun nag-sweet dagiti nga agasawa na kay. Makapaapal da. Anya man dito buyam dita cellphone mo aya. Daytoy di impostigayim ko a video da nga agasawa o buyam nga minang. Isungarod ajak kaya tag cellphone. Tamasadutak nga agbuya iti kakasta. Istorya am lahangan no anya dayta. Daytoy video da nga agasawa. Asinagutan nila kay na iti adu asabong sa nakinis ni misis na. Asino agayam mo aya dayta? Ningay Jenny. Di asawa ni Marvin? Wan, ay na, mayat kumamot no kastoy kaswit tinaasawak. Hoy, di nakpay maiturod asagutan iti uray may salaang arusas. Tagpasagit ka manal. Idi namin san nga aldaw, napandanangan iti may sa aklas a restaurant. Ita? At dapay hashtag na forever kaskada couple goals kunana dito'y Umapal ka? Namin tamat anapan ng restaurant Restaurant kano di turo-turo apang panganantay di palingki a budget meal. Di nakpay mo may turod ama idi. Ay, makaturog-turog ako namang bambantay dito'y lakot at tilapia. Nagtumal kat itan ayan. Malaustan to. Ket aramidan ta ati sigod nga aramidan ta. Hey, masadutak man laeng amapan agi sursur di tabalay-balay. Imbagak aya asika ti agi sorsor. Sakmal. Rumbang laeng asika saan ka mo't aswit kanyak. Anya saan aswit asasawam. Malay sagana mong dagiti sursur mo. Isagsagana ko. Napampanno ka kung nagipupok ka. Mala, muna kan nga gawid, tagi nanakan. Sa akong di makamo nga agi sorsor. Sigurado amala kong amin dagita tapno saan amalugi jay punan ta. Kadi,
Iyan niya lakad. Bakit ko na yan? Nay, apay day ta. Ket, arakaupan ka ah. Tapno saan mo amarik na tibanog mo? Arak ko pa nakatagat tilapia ka. Awanan kay tibain, babaero ka! Hoy! Di ka gibunga! Ang mga namatama anak! Day talag babae diya, mom! Ang babawi ang anak ikalay sa kaniko! Sige! Og taran ta diding aging gat-gat mo! Dita ka man langan! Uy, saan ka pumanaw? Tumaraya ko! Hoy! Agsablay ka! Ay, unayin da kita akaruba. Agap apa damanain. Timbaray ni Marbain, tabarsakan ni Gina iti plataw. Nakitak pa'y ni Berto nga agi sursursur iti lako na ati maray. Dandanay ngamin matamaan iti imbarsak ni Jenny a plataw. Taapag isaw alumabas di tabalay da Jenny. At dapayan mairaman na sa bali ataaw. Ay, apay nga taakanayon da nga agapa. Ay na, kastala ti biyag Agapan at tamot ti agasawa. Ngamaday. No agapa da, rumbay nga pagsaritaan da na imbag ti parikot da. Saan kat nga agdadaal da iti alikaman da? Adakon. Pumanaw ka di balay ko! Awan bain mo! Ne, apay apapanawon na ngay balay ko mo daytoy. Pumanaw ka! Beb. Ne, di mo iparsak dayta. Pinggan dayta. Laglagi pa. Nangina dayta. Laglagi pa. Hinulhulogam dayta iti mano atawen. Wanan niya. Dayto lang arudan ti ibarsak ko di tanapos. All arupam. Nangina dayta. Ay, nangina ti paryok. Stainless dayta. Abay, di mo amo aribo ti bayad dayta. Ay, no syaken ka. Ipapak na kita. Tanong maitama dito yung rupak. Siguradaw makupit. Ken, naipaibos ko tilakok at tilapia. Ay kat nagsaya at manlakay. Naglaing ka nga gisursura. Kung naktumad kan ka nga daswerte kiti negosyo. Ne, anya ngay dita nakasupot ang ginatang mo. Gaputan nakalako agsida tayo mat kita itilitsong manaw. Ay namaragsakan dagiti anak talakay. Babes. Isaganam nga rudin tila misaan at amangan tayon. Itayak pa amabisin. Anya ti ko nam? Kunak, isaganam tila misaan. Sana dayta? Jim mo nang imbagang. Di kunak babes. Mayat matlang ka di adenggan. Makapasegar adenggan. Ay, no, saan mo kaya ti, babes? Udi, sweetheart lang, eh. Wanya, sweetheart. Di nakman awag-awagan iti kasta. Kung na masana ka, sweet kan ka. Itatagbali na ka, sweet. Di mo matngarot kaya. Berto agtala ka. Saan ang maibagay nga awag-awagan nak iti kasta? Ay, katwan, ano isuti ko na maring. Ay, kuna man no nagdigos ka. Apay nga agat tilapia laptamot ti payud mo. Nagbubuwak laeng ka naglabarak. Malaminak namin. Hay, pati sang aw mo agat tilapia. Nagadwa reklamom. Pagpadpada tamot lang iti angot. Ayun gayam. Anda ka di impos di gayam mo ani Jenny. Awan mo't ita ti impos na. 5 basak iti balayda ang nagisursur itay. At dahamot ti maya babat siya iti ruwar ti balayda. Imbag ko na mata sana ka natamaan. Napay ko ma. Ngam jay timayab apalanggana, tijak na lisya. Timama dito ituktok ko ngagkalkal mo. Gusto nga dabukol da ito ituktok ko. Nan kita agman. Ay sus, adang agpaisaw. Uray lalimitaw. Panagkunak katagap apad ang agasawa. Ha? Da Jenny kan Marvin. Agap ampada. Nangagkumat ngagpukpukaw ni Jenny. Kano ka na yun ang nag-sweet da adway ti social media? Ang permida mait no agapad agasaman kiti da ito ituktok ko tani nagsakay. Maturog ako man. Adamanin ipaaramid mo. Ala ka din. Ingkan mga laiti kutsay di tarwar. Pitpita sa mo itapal ito ituktok ko. Tanya tiyan aramidem dito kusina, abigbigat? Damagang pa lang, mate. Kas iti sigod
Ay, saan ka nga itimplan iti kapem ita abigat? Tanasakit pa ila ang tinakamkukan ka. Saan di saan? Kabalak mo ti agtimpla? Ay, di mo usaran dagiti kutsara ginatang ko. Na? Uray dagiti tasa, takukwak dagita. Ay, una yan. Awan lugar ti babairo nga asawa akasken ka diti balay. Hindi pa lang namin napapapanawan ka, ngam di ka mat pumanaw. Gumatang kayo ni iti tilapia. Presyo agawid. Umay kayon. Aray! Ay, Jenny, umay ka gumatangan. Italaman nga minang kangagkita ta. Ijay Facebook, di pa kakikitakan ka. Win nga rod. Sikat ikanayon nga ag-like kan ag-comment kadagiti ipopost ko. Win nga rod. Ani, matang taka di tilapia? When honey bunch. Oh, Ay na, nag-sweet kayo gayam at talaga. Sugar. Kaslang inalas nila ako dito eh. Ay, saan analaos dagiti lako? Aglaglag to da pa'y agang angas da, kitain nyo kami na. Ay, sugar. Intalangan iji sa bali. Iji ti pagkatangan ta. Sige. Maring, pasensya ka na. Iti kano sa bali ti paggatangan ni kunan ni honey bunch ko. Ay, naglaglag to pa'y dagiti lako ko. Takit eh. Angam sige ano, isuti kayat yaw. Ay, una yun na kita nga agasawa. Ida pa'y magimatang itilako. Uray may sakilo lako mama. Taano sa anak akakaasi nga gisursursaw. Bakay. Ngay. At buhay naman umahon. At da kumaa, ni Jenny kumarod, nung ginuyod mo ni Marvin agumatang da kano iti sa bali. Ha? Ay, why? Ijay matayan ti balasang aglaklako ti gimatangan da. Di napintas nga aglaklakaw, tinaggatangan da. Way, abay, saan da nga mo ti agpili? Kat no nabdabyag da gito'y lako ta. Idinto ta natay ti lako da ita balasang. Ay, saan tamanin anak kalako? Di ka ka di madanagan. Isursur ko manen, wad damat da alako ta. Abay, saan ka manan nga agtagtagarin? Sangkad launay. Isumat lagayam aginuyod nak iti ayan ti balasang aglaklako. Taijay ti kayat mo apaggatangan. Di lang mapampanunot mo mait kan madmadlaw mo. Kadagpay sumat. Apay, ti kunam. Jak na si putan, di panangkid daw mo iti number day di abalasang. Ay, panunot mo na tayo ta. Babaero ka talaga. Marwam ka na. Dahito mait. Tilapia! Gumatang kayo! Sa diwa tilapia! Ha? Pada kita agasawa Jenny kan Marvin Jerwar ti balayda. Aglagwa kit din iti tilapia. Narigat ti may ramraman. Asus. Papaarayat eh. Ay! Inakon aganawa. Ay! Pare! Gusto na itan. Sumartan ngayon. Neko! Apay sakmat na sinipat mo, pare. Ay, kwa. Kalbon ka! Neko! Di nakfukutan mo ka. Ano na eh? Neko! Sipat kas ka nakaramot mo ng tinagatap ko at naganawa. Aglisi ka namin na. Neko! Saan asik ka? Mapawag ka! Gawin ang kalangan! Bakit? Saan ka nakalakop? Naan-ano ka, Berto? Naganawa kiti agap-apang agasawa. Sakmatan ti sinipat kan pinungot kan kinaramutan da. Anya, nagkunang amin nga aganawa ka. Kunamlan asino ka akalaingan. Inanawak da Jenny kan Marbain. Anya? Permiti pa nagapa da. Kunam mo ta sweet da. Kano nakitak ida-iji palingki anag sweet? Nakita mo, naka-holding hands damay. Awan lat bilib ko kadagita. Tay ko nata nga rodain.
An-anwam tinasamit a relasyon ang nakapost iti social media. No kanayon kayo mat nga agapa. Aywan awan serbina, lakay. Ay, agasam dagiti karamot ko. Ipapulis ka, iti kasto nga naramin mo kanya. Ay, nagadunto pa iti karamot dito rubak. Sika pa iti daganas na nga, gipapulis. Ay, nabangking sanda iti rupag. Gapo iti panang tungpam kanya. Oh, basol mo. Ipapulis ka kung nagtumay. Hindi pa ngay bagbagam day ta. Tuwatang nagpapulis. Ireklamo ka. Tilapia, kumatang kayon, tilapia. Si kamot kayang daglaklako, Berto. Saan ani maring? Ay, sak, taginanamat ni bakit ko. Ay, pasensyakan talimtag mo tarupam. Kasano, sakmat ti sinipat-sipat nila kay mo. Kat si kamat, pinungot-pungot kan kinaramutan nak. Ay, kasano kat nakapating nga kamag ngamin. Kaya't ko lang mati aganawa. Sakmat tan tinairaman, sak tinasaktan, sak tinadangran. Ay, pasensyakan, Berto. Ay, imbag ka ba? Tanakaan-anos ka nga asawa ni Maring. Kat siyempre ay ayatan mi titunggal may sa akin ni bakit ko. Oray saan mi nga ipopost iti social media, aging inayat kami. Ay, saan ako nag-post? Tapay mat. Kasano magnamin. Ano tinapasamak man? Ay, si Moro ni Jebalasang naglaklako iti tilapian nila kay ko. Ay, isumat lagaya, masanin nga glaklako day, kaabay mi dito. Ay, inagaw na nila kay ko. Inagaw na. Maring bakit? Dakaw. Nakalako ka? Oo, naikamat na ya. Day tamat ti umuna damagam. Kat, anyangay nga ro. Nagado ti babayadan. Uy, nakalakwak. Kat saan ako na nagisursor. At dahin sangpat mo asidaan. Katuan sakpay ti ko na. Fried chicken ko naman. Kana dapay pasurot na. Anyangay dahin ta. Oh, sabong. Damagam pa ilang, may... Manungay dahin ta? Nangina ti presyo da ito, Bunch of flowers ko naman. Parakin ka, dungdungwak adarling ko. Adula amin. Sayang di pinanggatang mo. Di mo pa'y lainted kanyak di kwarta. Taisupay nga igatang ko iti kasapulan dito kusina. Kita manday ta nga ugalim. Nakarikreklamo ka. Nga oray ka la agungit no saan ka asagutan. Itatasagutan ka, agungit ka manen. Saan ka mauawatan, bakit? Anyangay dito asabsabong, makan ko nga raw. Apay nagngina. Basta, dungdungwan ka, bakit? Aging gatong paltanan. Saan mo aliplipatan day ta? Uray sa anak aswit, I love you latta. Nagado ka nga mo. I love you, bakit? I love you, lakay. Ditan gagayem tinaggibusan ti pakasaritaan tayo ita. Anaadaw iti pagsasao ako nana. An-anwam tinasamit a relasyon anakapost iti social media. No kanayon kayo met nga agapa. Tampok ditoy programa tayo. Kas talatibiyag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti met direksyon ni Teresa Kalay. Musika, Ken Computer Recording Technician Dante Martinez. May sapay, asagot ka na kayo. DMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy ng estasyon. Kas talatibiyag. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.